Si sa dosral? No a co? Však len vo výťahu. Kedy vystúpime? Doraz. Doraz? Hej. Kedy doraz? Na hromnice o den více. Katarína na ľade a Vianoce na blate. Jaký otec, taký syn. Co? Na tri krta. Daži porobil. Trpky kolesa, vyleštíme. Moja babka našoferovala sánky a driftovala celú tatranskú Lomnicu. A detko bol inštalátor garnížoch. Hlavne ostan seď, lebo si buchneš. Alebo budeš hlúpy, lebo si buchneš. Alebo budeš, lebo si buchneš. Haló. Tá, teraz som omdlel ja na chvíľu a tá, čo som mal pred očami. Také čierne a ružové. Ja často mdlím, pozeraj, vidíš to tých ľudí? Ja ich nevidím. Hej, poď sem, Ja som ty tvoj brat. Bižuterka. Prečo ich nevidíš? Alebo som omdlel, ty chujarec. Pevne ste mi overal. Ideme sa sankovať. Hurá! 9. Mami, ostral ma vtáčik. I was working in the lab late one night when my eyes beheld an eerie sight. For my monster from his slab began to rise, and suddenly, to my surprise, He did the mash, he did the monster mash. the monster mash. It was a graveyard He smash. did the mash, It caught on in a flash. he did the mash. He did the monster mash. From my laboratory in the castle east to the master bedroom where the vampires feast. The ghouls all came from their humble abodes to get a jolt from my electrode. They did the mash, They did the monster mash. the monster mash.